Дзӕуджыхъӕуы райдыдта хӕрзаудӕн акци Уӕрӕсейы сывӕллӕтты мидбылхудт. Йӕ сӕйраг нысан у сывӕллӕтты дӕндӕгты ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Авд азӕй стӕс азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм 200 сывӕллонӕй фылдӕр лӕвар райсдзысты дӕндӕгты дохтырты ӕххуыс. Ацы программӕйы фӕлгӕты ӕмбӕлгӕ ӕххуыс райсдзысты, бинонты бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм ис, кӕнӕ та ӕнӕххӕст бинонты чи хъомыл кӕны, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сабитӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд дыккаг хатт Уӕрӕсейы стоматологты ассоциацийы ӕмӕ фонд Ригли-йы хъӕппӕрисӕй. Ацы азы ӕппӕтӕй баххуыс кӕндзысты ӕхсӕз регионӕн. Дзӕуджыхъӕуы уыцы номхыгъд у фыццаг. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой дӕндӕгтӕ кариесӕй сдзӕбӕх кӕнынмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ бӕстӕйы ацы низ кӕмӕ ис, ахӕм сывӕллӕтты бӕрц у 62%. Стоматологты ассоциацийы президент Владимир Садовский сӕмбӕлд нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Михаил Ратмановимӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы раззагдӕр дохтыртимӕ. Ӕрдзырдтой дзы проекты сӕйраг фарстатыл. Райсом Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты клиникон-диагностикон центры райдайдзысты фыццаг консультацитӕ.